Kenapa muka lu kucel? Lu kenapa? Ustadz, udah Pak, jangan jelek-jelekin Memet mulu. Nih gigi lagi sakit banget ini, ya Allah. Lu sakit gigi juga? Ya, iya, pan udah ngomong barusan, Pak Ustadz. Wah, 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 wah. Nggak beres nih gigi warga-warga di mari nih. Apa lagi? Modus. Mpok Lela, Shirley punya hadiah buat Mpok Lela. Ini buat Mpok Lela yang cantik, baik sekali tuh. Handuk? Nggak salah lo. Lo mau nyogok gue pakai handuk? Mpok Lela, ini bukan sembarang handuk. Ini handuk dikasih sama bosnya Shirley dari Amerika. Yang pakai cuma orang-orang kaya. Cium ini, Mpok. Baunya cocok sekali sama Mpok. Ya udah, biarin. Tapi awas ya kalau lu ngutang-ngutang lagi. Bukan berarti ini lunas, bukan. Lu tetap harus bayar utang. Tenang saja, Mpok Lela. Lusa bakalan saya ganti. Selamat, selamat. Saya tidak jadi diusir. Ih, amit-amit cuma baik. Masih ada orang yang pelit kayak Mpok Lela. Cuma telat bayar terus aja. Kayak gitu. Lu ngomong apa? Lu kata gue kagak denger ya? Ngomongin gue ya? Hah? Enggak. Udah, minggir, gue mau lewat. Berisik aja lu. Awas, awas, awas. Ih, bocah kok blegedes banget ya. Kepriben sih? Mau kan diobati. Kenapa kabur? Hah? Karpe apa sih ini bocah? Hah? Karpe apa ya, Jan? Udah kok Mama Ki jangan ngomel-ngomel ya. Elah berisik banget dah. Ini gigi Memet lagi menderita kayak gini, cariin kayak caranya gimana biar sembuh tapi kagak usah ke dokter gigi. Hah? Mau sembuh? Tadi kan ke dokter gigi. Terus apa? Mama suruh cari solusi lain. Sorry ya, Jack. Cari sendiri solusinya ya. Hah? Mama kayak seorang urus mening, blegedes, prek. Oh, dasar mama nggak peduli sama anak. Lu sih, Met. Ah, elah nyari-nyari aja, ngapain sih pengen kabur? Terus lewan mak lu aja. Tak berisik amat deh lu. Mendingan lu pikirin caranya biar gigi gua sembuh. Sakit banget ini. Tenang, gua punya cara. Tapi caranya nggak gratis. Mau nggak? Berapa harganya? Lu punya berapa dah? Beneran ampuh kagak lu? Ampuh, kagak percaya teman-teman. Lu bohong, gua remes-remes lu ya. Udah pakai dipirit-pirit. Ah. Itu 500.000, Bu. Ya udah, cara tuh mahal, hargain dong. Ntar gua ambil dulu. Oh, apa kayak gini segala lagi ah. Nih. Ngapain nih? Udah lu kumur-kumur. Lu ngapain ngasih gua air garam, Sep? Sep, asin banget lagi. Elah lu. Itu obat. Obat biasmu. Masa 500.000 cuma dapet air sama garam doang? Aduh, gua kagak bisa teriak-teriak lagi, gigi gua sakit banget. Mau sembuh gak? Dicoba juga belum. Mau sembuh, 500.000. Iya, tenang. Gua punya cara kedua. Tunggu ya, gua ambil dulu. Ntar. Seblep lu dasar. Ini, men. Ini cara kedua gua nih. Nah, tali ini lu ikat di gigi lu tuh. Mana gigi lu yang sakit, coba lihat. Nah, lu ikat. Ya, lu ikat. Nanti gua tarik lu, tapi lu jangan gerak ya. Udah. Udah ikutin. Ya, bener lu. Iya, bener. Ikat dulu. Udah. Udah ya. Nah, lu tangan sini ya. Biar gua tarik. Tunggu lu. Yuk. Sep. Gua jadi. Gua takut, Sep. Gua takut. Gua takut. Aduh. Aduh, gawat, Met. Sep, bisa ngamuk nih. Mendingan kita kabur, Sep. Cabut, cabut, cabut. Oke, pecah, pecah. Blegedes. Dua anak orang nulungin mama kan lagi tiba kayak gini ya. Jatuh kayak gini, kepalanya bonyok, keprimen tanggung jawab. Memet, blegedes banget anaknya mama kayak aduh. Terus kayak ini, kayak badannya kok ya di bedak. Pret. Aduh. Muter-muter kayak keprimen. Loh, itu orang jelas kayak ya. Aduh, uripe mama kayak temen ya. Blegedes. Aduh. Nih, ini lu ikat di gigi lu yang sakit. Nah, nanti yang ini gue ikat di motor ya. Ini beneran nih, disampu begitu. Ini tuh cara dari nenek gua ke nenek gua lagi, ke nenek-neneknya lagi. Ini tuh ampuh 150 tahun yang lalu. Nggak percaya banget lo sama orang tua. Ya udah ntar kalau gua kenapa-napa lu tanggung jawab ya. Kagak mungkin lu lembek amat sih. Udah sabar ah. Paling gigi lu copot semua. Ntar ya. Nih, gini nih. Nah, ya. Udah nih. Lu tahan sini. Sip, lu yakin gak, Sip? Yakin? Apa sih ah? Yang bener lu. Yuk. Siap ya, Met? Tahan ya. Sip. Lu ngapain sih udah gue bilang jangan jalan dulu, jangan jalan dulu. Waktu amat dia bilang. Kan gue bilang juga lu tahan posisi. Malah nyosorin gua, lu ngapain sih? Ya gue takut. Lu gimana sih? Udah anterin gue balik. Badan gue mana sakit. Ceng, badannya gede lu. Kayak banget lu ah. Assalamualaikum. Salam. Alhamdulillah, Pak Ustadz mampir juga. Lim, Ya, Pak Ustadz. biasa. Teh manis jomblo ya. Kok teh manis jomblo? Yang minum sama yang bikinin kan jomblo. Oh iya. Jadi mau panas mau dingin, Pak Ustadz. Ya, yang biasa aja, kenapa banyak tanya lo. Iya, Kayak petugas sensus. Lu kenapa muka lu kucel? Lu kenapa? Ustadz, Hmm. udah apa? Jangan jelek-jelekin Memet mulu. Nih gigi lagi sakit banget ini, ya Allah. Lu sakit gigi juga? Ya, iya, pan udah ngomong barusan, Pak Ustadz. Wah. Nggak beres nih gigi warga-warga di mari nih. Kudu diperiksa. Ntar gua lapor Pak Lurah deh. Apa hubungannya Pak Lurah, Pak Ustadz? Emangnya Pak Lurah sakit gigi juga? Ya bukan gitu, itu kan wewenangnya dia. Nanti gue mau kabarin sama dia biar ada sosialisasi pemeriksaan gigi gratis di kampung nih. Biar diperiksa semua tuh gigi warga-warga. Ya, gue telepon dulu deh Pak Lurahnya deh. Kalau misalkan ada pemeriksaan gigi, bisa-bisa gigi gue dicabut semua, Sip. Emang gigi lu berapa semua? Kan kagak. Ini congkel doang dikit. Ah, tetep aja gue kagak mau. Makasih banyak Pak Lurah. Ya, saya tutup teleponnya ya. Yuk, makasih. Assalamualaikum. Alhamdulillah, Lim. Pak Lurah setuju. Iya. Besok ada petugas ya yang datang buat meriksain semua gigi warga-warga yang ada di mari. Alhamdulillah. Berarti saya bisa diperiksa juga dong gigi saya, Pak Ustadz ya. Insya Allah pada bagus giginya ya. Iya, Ada minum dulu ya. Iya, Pak Ustadz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Mama Mia Testarossa. Enak banget di kopi. Itu bukan kopi, itu teh manis. Ini teh. Iya. Lu mau aja gue bohongin lu. Lah, si Mehmet sama si Saeb mana? Ya, dia main pergi-pergi aja, nggak ada sopan-sopannya sama Pak Ustadz. Sebelah saya kan Pak Ustadz. Berarti Pak Ustadz di sini nggak ada harganya. Begitu Pak Ustadz, itu namanya kurang adab, kurang akhlak Pak Ustadz. Kudunya diajarin, ya kan Pak Ustadz? Itu orang bener-bener Pak Ustadz. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wa afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah ceramahnya lo. Udah biarin dia pergi dah. Makanya Lim, tugas lu besok ya jangan lupa tuh. Sama Mak Jamping, lu bantuin petugas yang dikirim dari Pak Lurah buat mensosialisasikan masalah pemeriksaan gigi di kampung nih. Siap Pak Ustadz, aman, pasti saya kerjain. Coba lihat gigi lu. Abang, empok semuanya, besok itu ada pemeriksaan gigi gratis, tis. Nah, jangan lupa nih, pokoknya abang empok wajib kudu periksa giginya di balai desa. Desa jangan ke gua dong, ke lo. Ini ngomong-ngomong pas banget nih. Bini gua kan lagi sakit gigi. Nah, berobatnya gratis. Tepat banget, pas banget. Bini lu mah. Mama ke ora perlu periksa-periksa. Secara gigi mama kan sehat walafiat kayak gigi bilang. Putih kan, putih, putih, oh, putih kan, putih kan. Tiap bulannya mama kayak diperiksa sama dokter gigi yang paling mahal. Baru ke dokter gigi mahal aja lu bangga. Keluar negeri bangga, ke dokter bangga. Mulutnya kowe kudu ditahlilin kali ya? Hah? Lu yang ditahlilin biar arwah lu cepet keterima. Des ya nantang inyong apa? Emang sejak kapan gue takut sama lu, sejak kapan? Dari zaman dulu juga gue gak pernah takut sama lu. Woi, Ngejempring. udah bau tanah pada ribut aja lo. Kalau pada kagak diem, gua jumping lo. Waduh. Denger ya, lu pada kalian. Besok ada pemeriksaan gigi, lu pada ikut. Kalau lu pada kagak ngikut, gua jumping bener-bener. Lu yang gue tempiling. Tadi gua apa tuh? Awan aja kok. Dia masuk.